Kanner, loosse mer lëschteg sinn! Kanner, looss mer lëschteg sinn, well de Kleeschen kënnt geschwënn. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons engen Niklos. Lues schlauft hien an d'Haus eran, fir ons all grouss Freed ze man. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons engen Niklos. Gläich kuckt hien sech d'Ziedelen un, déi mir him geschriwwen hunn. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons engen Niklos. Wëllt dann d'Telleren an der Rei mat Gebäck a Spillgezei. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons helljen Niklos. Mat vill Saache fir déi Gutt, fir déi Béis näischt wéi eng Rutt. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons helljen Niklos. An der Flüten huet dech gläich zréck nees op an d'Himmelräich. Kleeschen, Kleeschen, léiwen Zinniklos, deens du d'Kanner gären hues, héier ons helljen Niklos. Sou, An elo schreiwe mer eis Ziedelen. Ei, ech bestelle mir eng Schievetafel. An ech en Trakter. An ech hätt gär eng Poppchen. Schockela! Juppi, mengs ech kinnt mer eng Gittar bestellen? Ma sécher, Monica, da kënne mer herno all zesumme sangen an du begleets eis. An ech hätt gär eng Kachmaschinn. Kann een dann dodrop och richteg kachen? Ma sécher, Fropsi. Vläicht net grad esou vill, awer. So, firwat schreifs du dann näischt? 't huet jo dach kee Wäert. Wéi mengs de dat, Frupsi? De Kleeschen bréngt dach jiddwerengem eppes. Dat sees du. Hei, d'lescht Joer hat ech jo eng Lëscht gemaach. Se hat bal 18 Meter. 18 Meter? Jo, vun hei bis an de Gaart. Ech hat alles opgeschriwwen, wat ech gär gehat hätt. E Stéckelche Liefkuch, eng Tiitche Marzipansgromperen, eng Tut Kamellen, Wësst der där mat Schockela drëm an Nëssercher a Knippercher, där gudder, an dann nach esou ee klenge Schockelasbëndchen. E Bëndchen? So Frupsi, bass de sécher, datt et kee Bond wär? Nee, nee, e Bëndchen, awer ee vu 6 Kilo. An dann e Stéck Nougat, ech hat em d'Zort nach opgeschriwwen. Weis du, léiwer Zinnikleischen, hat ech geschriwwen, sou ein Stick wéi op der Schueberfouer, an dann, dann nach 6 Zockerstaangen, 4 Tute Spitzkuchen, 8 Meter Mokuch, Lakritzen, en Zenner Popcorn a Schlittschong. Awer wat hunn ech kritt? Du waars vläicht ze gourmanzeg. Mengs de, well ech direkt zwee Schlittschong bestallt hat? Laacht dir roueg! Wësst der iwwerhaapt, wéi schwéier et ass, nëmme mat engem ze fueren? An, hues de dann ee kritt? Nee, näischt. Guer näischt? Guer näischt! Net mol eng Rutt? Nee, bah, jo, weess de, jo, nee, jo. Awer eng kleng. Wou d'Telleren eidel bleiwen, leet hien donieft eng Rutt. De Kleeschen. Meng Bomi. Seng Bomi. Jo, meng Bomi huet dat och schonn ëmmer gesong. Déi huet mech och geléiert sangen. Am Uewe potert d'Feier, de Wou brennt et? Deng Bomi hat sécher Stëpp an den Oueren. Huet deng Bomi och Gittar gespillt? Dat war nach Musek, net wéi haut dat Gebläers. Pak an, kale Kaffi. Oh, da lauschtert emol. Am Uewe potert d'Feier, de Wand dee jot em d'Haus, de Fléiwel an der Scheier klappt d'Fruucht an d'Huewer aus. Schnéiflocke wiewen eng Decken dem Horizont op d'Mooss. An allen Uewen Ecken geet rieds vum Zinniklos. An allen Uewen Ecken geet rieds vum Zinniklos. Dee schneit am Bësch no Rudden a wäisser Wanternuecht an owes bei de Lueden steet hie ganz heemlech bruecht. Wat Kanner dreemen an dreiwen, dat mierkt hie sech ganz gutt, wou d'Telleren eidel bleiwen. Leet hien dernieft eng Rutt, wou d'Telleren eidel bleiwen, leet hien dernieft eng Rutt. Wou d'Telleren eidel bleiwen, leet hien dernieft eng Rutt. Bei deem Saz muss ech ëmmer bal kräischen. Frupsi, dat war d'lescht Joer. Neen, am Lidd wär dat nach ëmmer sou. Vläicht ass den Houseker méi frou mat dir wéi de Kleeschen. Den Houseker brauch net ze fäerten. Oh, wéi fäert da schonn den Houseker? Ma all déi, déi sech net geschéckt hunn. Dee weess och all hänkt et alles. Hei, wenn e kéim, ech giff emol. Oh, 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 den Houseker ass do. Bréngt eis Bengele, Knëppele, Rudden, oh, dat ass nach laang kee gudden. Oh, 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 den Houseker ass do. Oh, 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 den Houseker ass do. Bréngt ons Bengele, Knëppele, Rudden, oh, dat ass nach laang kee gudden. Oh, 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 den Houseker ass do. I, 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 dee Schwaarze kritt ons ni, well mir si jo brav wéi d'Engelen, hee kann halen all seng Bengelen. I, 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 dee Schwaarze kritt ons ni. Den Houseker! Den Houseker! Ech fäerten. Ech war ëmmer brav. Ech och. Ah sou, elo op eemol. Kuckt, all déi sech gutt geschéckt hunn, déi brauchen net ze fäerten. Fropsi, hues de dech erkaalt, dass de sou zidders? Ech hunn de Schnapp an ech fäerten. Fropsi, du dach net, du hues dech dach ëmmer gutt geschéckt. Jo. An ëmmer jiddwerengem gehollef. Jo. An ëmmer mat deenen anere gedeelt. Jo. Ma da brauchs de dach näischt ze fäerten. Heibannen ass een, deen hänkt eis der op, datt et niwwelt a sténkt. Kuckt dach net all op mech. Ech wollt jo och ëmmer jiddwerengem matginn, awer. Awer wat? Déi aner sinn all sou lues. Ëmmer wann ech wollt ufänke mat deelen, da war schonn ni méi eppes do. Dann hat ech schonn alles gefrupst. Ma de Kleeschen huet dach sou vill Saachen. Awer kee frupst wéi de Frupsi. Juppi, wou kënnt de Kleeschen dann un all déi Saachen? Ma kuckt emol, owes, wann den Himmel sou feierrout ass, da baken se do uewen. Boxemännecher mat Korinthen, den Zinniklos baakt Dag an Nuecht. An all gutt Kënnecher, déi verwinnten, se kréine Boxemännche bruecht. Dausend Engelcher hëllefe baken, well Niklosdag ass scho. Kënnecher, ei déi klaken an d'Bakiewen dämpen doch. An da rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt et an der Brëllgaass. Rabbelt an der Brëllgaass, an da rabbelt et an der Brëllgaass, an da rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt an der Brëllgaass. Mee den Houseker, dee muss kucken, datt och alles, alles, alles klappt. A mécht den Lëmmel nëmmen eemol mucken, ass en sou gutt ewéi ertappt. An da rabbelt et an der Brëllgaass, an da rabbelt et an der Brëllgaass. Rabbelt an der Brëllgaass, an da rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt an der Brëllgaass. A mécht den Lëmmel nëmmen eemol mucken, ass en sou gutt ewéi ertappt. An da rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt et an der Brëllgaass. Rabbelt an der Brëllgaass, an da rabbelt et an der Brëllgaass, da rabbelt et an der Brëllgaass, rabbelt an der Brëllgaass. Rabbelt an der Brëllgaass. Mengt der dann, ech kréit wéinstens e Boxemännchen? Ech verstinn dat och net. De Frupsi ass dach esou e gudde Kärel. Frupsi, hues de der schonn eng Kéier de Schong gestallt? Nee, an du? Ma sécher! Da probéier mol, Frupsi, bestëmmt ass en aneren Dag eppes dran. Ah sou, dann dinn ech direkt d'Schong aus. Net elo! Frupsi, net! Ma wéi soll ech da mäi Schong stellen, Wann ech se net däerf ausdoen. Dat si keng Schong, dat si Sténkbommen. Hei, ech hunn eng Iddi. Wëlls de de Frupsi mat de Schong erausstellen? Komm, mer giffen alleguer dem Frupsi e bëssen hëllefen. Fir d'Stréckele lass ze maachen. Nee, Frupsi, awer mir kéinte jo eppes Klenges méi op onsen Ziedel schreiwen. Mer hu verstan. Well de Frupsi näischt kritt, kréie mir elo méi. Dat ass eng gutt Iddi. Ah sou. Ma nee, sidd dach net sou domm. Wéi dann? Da so scho, Linda. Firwat si mer sou frou mam Kleeschen? Well mir sou vill kréien. A firwat kréie mer sou vill? Well de Kleeschen och e gudde Kleeschen ass. Genee, Monica, nëmmen deen ass richteg gutt, deen deem anere matgëtt. Bravo, du sees et. Matginn, mat deenen aneren deelen, dat ass dat Schéinst. Ah sou! Jo, vum Deelen huet ee méi. Da gëff mir d'Halschent vun denger Schmier, dann hues de méi. Déi do ass gutt. A wann ech dann eng Trottinett hätt? Wa mer déi deelen, dann hues du näischt an ech hu näischt. Wa mer d'Trottinett an der Mëtt briechen, dann ass se futti. Mee wann ech awer eng Trottinett hätt an du e Bal, da loossen ech dech mat menger Trottinett fueren an du lees mech mat dengem Ball spillen. Dann hutt der allen zwee e Ball an eng Trottinett. An zesumme spille mécht och méi Spaass. Ah jo, Awer, mee ech hu jo kee Ball. Ech, ech hu guer, guer näischt. Ni, ni kréien ech eppes. Ma sécher, Fupsi, vun deem, wat mir kréien, gëtt jiddwereen dir eppes Klenges mat. An dann hues du sou vill wéi mir. Géift dir dat fir mech maachen? Fupsi, e Frënd ass e Frënd. Da kommt, da schreiwe mer lo séier eis Ziedelen. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn ons Telleren beieneen. Lauschter och wat d'Mamm der seet, Maach mer frou meng häerzeg Kanner, 't ass fir mech déi gréisste Freed. Laang nach loosse Kanner bleiwen, 't ass déi schéinst, déi glécklechst Zäit, well d'Erënnerung un déi Stonnen grad wéi Gold um Liewe leit. Well d'Erënnerung un déi Stonnen grad wéi Gold um Liewe leit. Ei, wat ech mech op de Kleeschen freeën! Nach eemol gi mer schlofen, dann ass en do. So, wéi gëtt Pëppche geschriwwen? Kritt et lo zwee Pintelcher op den ë oder net? Spills de lo scho mat de Poppen? Nu maacht emol e Punkt! Et kritt der zwee! Frupsi, wat der Däiwel schreifs du do alles? Weis emol heihin! Dat dann ass dach keen Ziedel! Du hues e ganze Rullo Kabinetspabeier vollgeschriwwen! Ma du weess dach elo, all déi gourmangseg sinn, kréien näischt! Ma wéi? Ma wat? Du hues dach gesot, matginn, dat ass dat Schéinst. Dofir hunn ech jiddwerengem eppes matbestallt. Oh, Frutzi! Nach eemol gi mer schlofen, dann ass den Dag schonn do. Da war de léiwen Zinniklos mat senge Saachen do. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Da war de léiwen Zinniklos mat senge Saachen do. Hien huet déi Wonnersaachen an enger grousser Hatt. Déi schleeft dee béisen Houseker him allen Enne mat. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Déi schleeft dee béisen Houseker him allen Enne mat. Déi brauch ech net ze fäerten, ech kréien och keng Rutt. Ech wor dir kënnt meng Mamma froen, jo ëmmer brav a gutt. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Ech wor dir kënnt meng Mamma froen, jo ëmmer brav a gutt. Meng Mamma huet dem Kleeschen geschriwwe laang a breet, wat hie mir alles brénge soll a wat mir mécht vill Freed. Tradirallala, tradirallala, tradira, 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 wat hie mir alles brénge soll a wat mir mécht vill Freed. E Päerdchen an e Weenchen, Kuch, Knätsch a Schockela, a fir meng butzeg Schwësterchen e schéine Juppela. Tradirallala, tradirallala, tradira, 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 a fir meng butzeg Schwësterchen e schéine Juppela. Kuck Kleeschen, gudde Kleeschen, ech hunn nach dru geduet, an dengem klengen Ieselche vill Schielen higeluet. Tradirallala, tradirallala, tradira, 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 an dengem klengen Ieselche vill Schielen higeluecht. Nu Kleeschen, villmools Merci, au revoir a glécklech Rees vu mir a vun der Schwësterchen och nach eng klakeg Bees. Tradirallala, tradirallala, tradira, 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 vu mir a vun der Schwësterchen och nach eng klakeg Bees. Sou Kanner, Bis dass de Kleese kënnt, sange mer elo nach e puer mol dës Nikloslidder. Hei, lauschtert emol no, wéi schéin datt deen nächste Sänger séngt. Wéi heeschs du scho méi? Jo, du, deen elo grad nolauschtert. Jo, ech mengen dech. Maach däi Kassettespiller e bësse méi haart, mir spillen den Orchester an du séngs Kanner, looss mer lëschteg sinn. Ok? Tiptop, tiptop! Juppi, ech hunn dat richteg schéi fonnt. Dat war och wierkelech super! Ech fannen dat immens, datt mir dat alles mathéiern. 't ass eben eng Niklos-Kassett. An elo dat nächst. Oder gi fro deng Mamma fir dat ze sangen. 't ass dat Lidd wat dem Frupsi seng Bomi gesongen huet. Oder fro deng Bomi, ok? Mir waarden hei sou laang op dech. Dréck einfach op d'Tast mam Stopp. Jo, déi do. Ah, hues se fonnt? Dann opgepasst, Am Uewe potert d'Feier. Sou, dat nächst ass erëm fir dech. O o o, den Houseker ass do. Ei, dat do war wierklech gutt! Gesäis de, 't geet, wann s de nëmme wëlls! An elo dat Neit, Trabbelt an der Broutgaass! Do kanns de och mat rabbelen. Huel alles wat een sou brauch fir ze baken, Panen, Dëppercher an e Bräiläffel, mee vergiess net ze sangen. An der. No dësem wëlle Lidd spille mer dat schéinst Nikloslidd wat et gëtt, Léiwe Kleeschen. Denk richteg fest un dat was de séngs, da ginn deng Wënsch bestëmmt an Erfëllung. Hei, a fir déi zweet an déi drëtt Stroph, wann s de kee Bridderchen oder Schwësterchen hues, da kann däi Pappa der hëllefen a matsangen. An deng Mamma séngt erëm déi lescht Stroph. A wann se wierklech keng Zäit hunn, da sang d'Lidd ganz eleng. De Kleeschen lauschtert no. Nach eemol gi mer schlofen, dann ass den Zinnikleeschen do. Dëst Lidd muss de vläicht méi oft sangen, well et si jo nach e puer Deeg, oder net? Nach eemol gi mer schlofen, dann ass den Dag schonn do. Da war de léiwen Zinniklos mat senge Saachen do. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Da war de léiwen Zinniklos mat senge Saachen do. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Ech fro dir, kënnt meng Mamma fro jo ëmmer brav a gutt. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Wat hie mir alles brénge soll a wat mir mécht vill Freed. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. A fir meng butzeg Schwësterchen e schéine Juppela. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. An mengem klengen Ieselche vill Schuele mi geluecht. Nu Kleeschen, villmools Merci, au revoir a glécklech Rees. Vu mir a vun der Schwësterchen och nach eng klakeg Bees. Tradirallala, tradirallala, tradira, tradira, tradira. Vu mir a vun der Schwësterchen och nach eng klakeg Bees. De Kleeschen wousst guer net, datt et esou vill gutt Sänger ginn. An de Kleeschen weess vill, oh jo, an en denkt bestëmmt un dech.